Ndine yemwe uja Mr 48 Hours, wandale wochokera ku Chintheche mboma la Nkhata Bay, munyamata wa Chitonga. Ndafuna ndingoyankhapo pa audio imene atulusa Honorable MP Julius Chione Mwase. Ndachitamo quote mfundo zanu zimene mwayankhula. Zoona, munthu akakhala mchipani amafuna kuti azipindula ndi chipani. Inu mwapindula, mwadyerera ndi banja lanu, koma kuno kumpoto mukuthandiza mmaliro. Palibe tsiku limene munayitanitsa chikhwimbikhwimbi cha anthu akumpoto kuti tikhale pa tebulo, tidye, tumwe, tukwasule. Palibe olo tsiku limodzi. Komanso fundo zimene mukuyankhulazo, lero ndasimikiza kuti inudi inu ndinu anthu owukira chipani cha DPP limodzi ndi KN. Ndipo kungoti anthu amene mulibe manyazi, chifukwa anthu inu sa DPP. Ndipo kumulakhwe walo omwe tu cheya adakuwuzani anankhumwa anu ali zoli kuti mutuluke mchipani cha DPP osokoneza, mutuluke. Pali ma candidate ambirimbiri amene akufuna ife ma delegates kuti tikavotere ku chipani cha DPP. Convention mukukambayo ngati ingatheke mu July, mu tsiku limene mu nthawi imene mukamba inuyo, koma chipani sichidanene. Koma kodi inuyo ndinu region, inuyo ndinu president wa chipani cha DPP ndi anankhumwa anuwo, ndichifukwa mukukamba pano mwezi wa convention. Ambiri aife monga ine Mr Wandale, Mr 48 Hours, tidachimva kuwawa chipani cha DPP kutuluka mmene mudatitulusa inuyo mboma kagulu kanu. Pano mwayambanso kupanga mabilu ena pamodzi ndi HRDC kuchokera ku Mzuzu kuno kumpoto kuti APM asayime, pokhwimisa lamulo la zaka. Achione, mmandidziwa ine Wandale, mmandidziwa bwinobwino. Kuyambira 2019 ndinapanga group la APM Agwedeza Malawi 2019. Munayesesa kundisuntha kwa APM kuti ndibwere kwa Kondwani Nankhumwa, timayankhulana ine ndine, koma ndakuwuzani kuti ineyo Nankhumwayo munthu osokoneza ayi, kwa ine ayi. Ine ndine wa DPP, ndizasatira chipani cha DPP. Koma inu lero mukuonetsa kuti zipani za DPP zilipo ziwiri. Ndinkangomva kale koma sindimabelieva kuti zipani za DPP zilipo ziwiri, chanu ndi chathu. Chathu ncha APM, chanu ncha team B ya Nankhumwa. Kodi mukuganiza kuti APM atatuluka mu chipani cha DPP kupanga chipani china chake, mukuganiza kuti mungakawine? Kunala Chilima, kunala Joyce Banda chokera mu DPP mmene munakuwuzana Chione kuti Kondwani Nankhumwa wanuyo ndi inuyo muzatha ngati makatani otanyikidwa mwa asidi, simudzanunkhanso fungo. Musatiwonongere chipani. Ngati inuyo chipani chanucho mukusakanizana ndi Malawi Congress Party kapena Onse Alliance, tulukani. Muli ndi khwimbi la wanthu, muli ndi ma MP tikuziwa ochitika bwino, a ndalama zawo, amakampani awo. Tulukani muchipani chathu, chipangani chanu, musatiwonongere chipani. Ndipo ife sitizakugwadirani, sitizakuopani, sitizakupembezani. Ifeyo mwa ala tili ku chipani cha DPP kudzera mwa a Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso apolisi, ngati mwauzidwa kuti kukakhala chisokonezo ku briefing conference ya anthu amenewo, anthu amenewo ndi olowera pa window sa chipani cha DPP, asapange misonkhano yawo kudzera mu chipani cha DPP, koma kungoti pang'ono chabe tikuwathokoza chifukwa iwo akutimenyera kampeni ku chipani chathu cha DPP pomwe iwo sa DPP. Musayende mu dzina la DPP, yendani mu dzina lanu, pangani chanu chipani. Achione, ndimakutengani tu ndinu munthu wozindikira wa nzeru zaketu. Kodi mpaka pano mudakawumirirabe ndi Kondwani Nankhumwayo chifukwa ndinu chief whip, kaya mudasintha, kaya poti amakuthandizani ti mabizinesi tanu? Musatiopseze anthu akumpoto. Inuyo sitikukudziwani. Kuno tili ndi anthu ake, tili ndi ma regional governor amene ali kuno, amzomera Ngwira, amene wowo ndi amene inali tizisata ma instructions amene iwo akupereka ku chipani. Mwayamba kulimbana ndi Mzomera Ngwira, soni ziwakole, soni zimukolani nadi, soni zimukolani nadi wachione. Mwayamba kulimbana ndi munthu wamkulu RG amene ali mu office. Muli ndi udindo wanji ku office ya region inuyo kumpoto kuno? Mumuuze Nankhumwa tingati akubwera kumpoto kuno, sakubwera pa zina la DPP, iyeyo akupanga chipani chake. Komanso ma district governors. Kaya kuti ma constituency governors amene mumusatire amene yoyo uyo Nankhumwa ku Mzuzuko. Abale anga, chonde, ndalama imatha. Munayamba kalekale kudya ndalama, tima 50,000 to tima 100,000 timene akakupaseni tilibe phindu. Ndipo musazatipusise mu constituency, mu ma district umu, kuti tiyeni tiavotera KN. KN ndi munthu wawononga. Tili kunja kwa boma palipo chakuti Nankhumwa ndi a Julius Chione amene wawawo ndimatengesana nawo achione mu group la DPP, la APM agwedeza Malawi 2019. Anthu ambiri la ku constituency kwawo ku Nkhata Bay West akuziwa kuti ine ndinayima molimba moyo, ndinayima molimba mtima, ndipo ine ndimalimba moyo, ndipo sindimaopa kumangidwa. Ine bwana wa ndale pa nkhani ya chipani. Convention imene muna ndili mu July ndi ya chipani chanu chimene ifeyo kuchokera ku region sadatiuza. Mzomera ngwira, chimanga chomera mthondo, sonizi wakole adadawiza, sanatiuze kuti convention ndi mu July. Imukupangayo ndi yanu yanu, ndiponso inuyo si timu B, inuyo muli ndi timu yanu yanu. So tisati kuti DPP kuli magulu awiri, iyayi. Kulibe timu A, kulibe timu B. Ndipo APM mmene anakuyitanitsani nonsenu ananenera anthu kuti amene akupanga zinthu payekha osasatira ma instructions amene APM akupereka, amene si wa DPP. Kodi achione munakhala bwanji munthu anzeru ngati inu? Munali ndani achione? Ndimagazeti mukudya, mukumwerera pofeta chipani cha DPP chomwecho pasi pa Professor Arthur Peter Mutharika. Olo mukakhala mukuona ngati Nankhumwa yangamake kwa APM, olo Nankhumwa mukuona ngati angamake kwa Bright Msaka, kwa Mwanamveka, kwa Gadama, kwa Kabambe ndiye nawo mugazati angamake Nankhumwayo. Anankhumwatu anatha fungo, anasukuluka amenewo, anazola phulusa, anasukuluka. Amene sakuwadziwa ndi ndani? Nditi mwana wa mchikutatu. Musatiwonongere chipani kumpoto kuno. Ndi chifukwa chake mukatikati mwina mukakhale ku office ya region, komanso regional governor simudawapemphe kuti mufuna kuti mupangise briefing conference. Aliko ife anthu amene tikuwadziwa kuno kumpoto kuti anthu amenewawo ngati achina Kayafa, Agudo Gondwe, Amzomera Ngwira ndi ena ambiri amene ife tikuwadziwa kuno kuti ndi a DPP, osati inuyo, iyayi. Nanunso ma district governors, ma constituency governor, dyera lizakupwetekesani, azakuyimisani musakufuna, azakuchosani pa udindo musakufuna. Palibe chimene mungapindule kwa Kondwani Nankhumwa. Ngati mukufuna Nankhumwa kumangomudyera ndalamazo, kodi bwino mzingomuyimbira foni, chifukwa ndalama pakali pano zaphweka ngati ku MCP. Kumuyimbira foni akupaseni ndalama. Ineyo anandiuza ndithu amzo ujeniwa, Honorable Julius Chione, kuti awandale musiye kupanga ma audios, chifukwa ma audios anuwo muzamangidwa nawo, ndipo chipani cha DPP sichimawombola munthu. Ndidakapanga ma audios mpaka lero, ndipo sinzasiya, ndipo sindikuopa munthu. Achione, musatiwonongere chipani. Chikadakhala kuti ineyo ndili kufupiso kumenekoko ku Mzuzuko, ndikadakhala ndili konko kuti ndizamuthandize mnyamatayo ndi gulu lake. Musatipase busy inuyo, si anthu a DPP. Mukufuna zinthu zake zisinthe and time mwati nthawi yasintha kapena nthawi isintha. Aa, mungasinthe DPP inu kuti ikhale m'manja mwanu? Mungamusinthe professor popanda convention? Ndinu yani? Nthawi yake iti imene isinthe? Muonekera poyera kuti anthu ndi anthu amene mukuononga chipani, anthu amene mukuphwanya chipani, anthu amene mukupasula chipani. Pano mwayamba kubwera poyera, mukutiuza kuti mu July, ngakhale simunanene date, muli ndi convention yanu. Kapangeni convention yanu. Ndipo mpanga bwanji convention boma lisanayitanise convention? Ndikuti MCP kapena onse alliance akuwuzani kuti mwina mu May kapena June ali ndi convention, asigulira convention. Ndizoona kuti anthu inu fake mukulephera kupanga zotheka ku parliament eti, muli kumbuyo kwa onse alliance. Musatikwiyise. Ine wandale paja ndimayankhula, ndimatokota mopanda mantha, ndimafunyulula chilungamo, mmandiziwaso. Ngati kumpoto kuno kuli anthu amene iwowo akuyimira chipani cha DPP kapena amene akususa boma mwamutu wa galu, molimba, mwahamala, anthu akuziwa, ngakhale maboma onse amdziko la Malawi, kuti kuli Mr 48 Hours, Mr Wandale. Ineyo ndimasusa nyasi. Munakokeredwapo ku bwalo la milandu inu. Ife takokeredwapo pa mabwalo a milandu, ndiye msatiopseze. Ifeyo ndife ya blue, ifeyo ndife ya DPP pasi pa Professor Arthur Peter Mutharika, pasi pa dada Mwiza Mzomera Ngwira. Soni ziwakole zimukolaninge sona apo imwe naNankhumwa zimukolaninge sona imwe mwaoneska na fundu zinu zonse kuti imwe muli ya DPP yayi. Imwe sono ndipo nadi napulikise kuti imwe muli ya DPP yayi, muli kuwalo, muli ya opposition, muli ma gangster ku DPP. Kodi chimene mukanika kupangira chipani chanu ndi chani? Chilima anatenga anthu mu DPP ambirimbiri, koma mbiri ya DPP sikufa, chipani cha DPP sichikufa. A Joyce Banda anatuluka ndi anthu, ndiye ukayali ndi ma MP angati? Achilima asukala ndi ma MP angati? Inu zikulukanikani bwa ma MP ochuluka kwambiri amene muli nawo, amene akuthandiza kubomako kuti mabilu azidutsa. Bilu ya zaka iyi kubwera pano ikutuluka chifukwa cha inu yochita oppose Peter Mutharika. Tiuzanso mukakhalanso kumbali yawo. Ndinatulusa audio imene imafuna kuti ndiyiponye, koma ndalephera kuponya kuti mphepo ndi zimene ayankhula, zimene zinali mu audio yanga, zakhala chimodzimodzi ndendende zambiri. Ndife sitimafuna kutchuka tikamaponya ma audios, timafuna kunena chilungamo komanso kuwombola mtundu wa Malawi. Mwakoma nonse Amalawi kuchokera kwa ine Mr Wandale lero pa 29 April 2023. Ine ndimakonda kuyankhula chilungamo ndipo sindimaopa kumangidwa. Kuchokera mu Chintheche mboma la Nkhata Bay, adatonga mwana wa Nkhata Bay South constituency. Ineyo ndine wa ku district, ndanyamula ma constituency awiri, ndine top msungichuma wodziwa za ndalama pa district. Ndikunyamula ma constituency awiri, Nkhata Bay South ini Nkhata Bay South East imene ndi Chintheche constituency. Bwana wawo ndine ku nkhani ya chithumba cha ndalama, kuti ndikachoke ndithu ku area, ndikaduse ku constituency, ndikafike kumene ndiliko ku district, ndikuti ndadusa muzambiri. Anthu akundidziwa kuti ntchito yanga ndi ya mtundu wanji. Musatiopseze, musatipusise. Zaka zonsezi mwakhala kuli chete, mwapangana ndi HRDC kulimbana ndi Peter Mutharika. Pano mukuti muli ndi briefing conference yanu, sizitheka kuyichosa DPP kachiwiri chifukwa chanu. MCP sizitheka kuti ipitirire. Tilipo ndipo tikavota mwananu. Anthu ambiri mdziko la Malawi akufuna APM. Anthu tu mdziko la Malawi sitakulimbana ndi chipani cha DPP. Ngati anthu akukonda chipani cha DPP, akuchikonda chifukwa cha Peter Mutharika, nzeru zake, kakudwe kake ka ntchito mu ofesi. Sikuti anali munthu woyendayenda, koma nthawi yambiri amakhala ali mu ofesi kuthandiza Amalawi. Fake pana Amalawi akumulira ndi chani chimene Kondwani Nankhumwa akupanga ku parliament ngati iyeyo ndi president? Chifukwa iyeyo ndi president wa opposition, wa anthu ovutika ku Malawi kuno, koma walephera kuwombola mtundu wa Malawi ngati leader of opposition. Ndi pampando president akhalepo? Nzosatheka, kagwereni uko. Ndatha ine Mr 48 Hours, Mr Wandale, adatonga osaopa kumangidwa, ndipo sinzaopa kumangidwa. Olo ndikafere ku ndende, mwazi wanga uzakhale dizilo yoyendera ufulu wa democracy ku Malawi kuno. Ndikusatula mapazi a Chakufwa Chihana.